Menu akhir bulan. Telur dadar. Kalu tempe tadi masak muat dak? Duo ikok. Eh, pisah be lah, eh. Dak muat, eh, dak? Dak muat. Telur dadar. Mantap. Tempe. Bismillahirrahmanirrahim. Nasi telur dadar 10.000. Tempe 1.000.